Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ƀôn lan plơi anih ta jĕ. Kâo mơi kiăng pơdah ruă rơwe lu ayŏng adơi plơi pla ƀôn lan ta tui duah tui tơña kơ abih bang tơlơi hơdip čang čai ƀơi lŏn anai. Yua anŭn ană tring ah, tui kâo mơi hmâo mă, kâo hmâo hiăp ƀing tơpul djă bruă. Laih dơ̆ng ƀing ñu pơhngah abih bang bruă, laih dơ̆ng kiăng hil nik kơdơ̆ng krung djuai, dơ̆ng čơrê bê djuai hrĕt ta pô. Yua anŭn ră anai met wa ah, tui kơ anih ƀôn bruă. Tui ñu hmâo ñik ană tring ƀôn lan plơi pla kơ ta pô. Tui ñu hmâo laĭ. Tui kơ pul ƀơi djă bruă anai, ñu pơdah rai kơ mơi, kiăng mơi pơdah ruă rơwe kơ tơlơi rĭm čô ayŏng adơi ta tŭ mă bruă Yuan ră anai. Anŭn yơh ñu laĭ, tui tơ ayŏng ră anai, wơ̆t mă thom kơ kơsô pô kơ djai laih. Anŭn ayŏng adơi plơi pla kơnung djuai. Rĭm plơi rĭm anih ră anai, truh gah anih ñu iâu dih Krông Pa. Kơ ƀôn lan dih, lu ayŏng adơi ñu, mĭ anet, mĭ anet prŏng anŭn ñu laĭ. Hơnai, tơdu wăt abih, lui dih, ƀu tin tưởng, ƀu kơnang, ƀu thâo krăn kơ bruă Dêga dơ̆ng tah. Tui anŭn ñu laĭ. Yua dah ñu laĭ ƀing gih dah ƀu mŭt ôh gah tơpul gah Thanh Thủy, kiă kriê hiư̆m pă lĕ, ƀing gih kiăng lĕ. Ră anai lĕ hơbĭn gih či jing bruă, yua dah anŭn ñu laĭ. Anŭn pô anŭn rơwe ƀơi kâo ƀing kơnuk kơna công an, ƀing dăng črê tơ mơ̆, ñu hiăp anŭn. Ñu laĭ ƀing gih ngă mơđuč, ƀu hmâo tơlơi geh gal ôh, laih dơ̆ng ƀu hlơi nơm kơnap gih. Đưm đă ră hlâo dih yua hmâo dŏ kơ kơsor anai yơh, tui đuaĭ ră brih đuaĭ pơ anai. Tơ ră anai ñu djai laih hlơi či djă bruă gih dơ̆ng, tui anŭn ñu laĭ. Yua anŭn, hiam yơh, ană tring ah, ñu hmâo kơnuk kơna pơhrăm kơ ñu, ƀing ta ană čơrê bê ta mă bruă ñu, kơnơ̆ng ñu thâo mơ̆n anŭn dih, ñu ƀu thâo kơ bruă pơrăp dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng rơwe. Tui ƀing ih lĕ, kơ abih bang. Hơnai. Met wa, plơi anih ta jĕ. Bruă anai lĕ, kơđi čar ñu ƀu thâo brŭ ôh. Tui kâo mơ̆ rơwe tơdah ih kiăng lăng kơ video tơmơi anai hmâo brơi pơit mơ̆ng truyền thông tar ƀar lŏn ala thâo, ih ƀuh. Kâo rơwe lu wơ̆t. Anŭn anai pơhmư̆ ih nao ngă hma. Met wa, ană tring ah. Ih djă sa ƀĕ čŏng, samơ̆ čŏng ih čuh hĭ gơ̆r hiư̆m pă ih mĭn. Kơ đe lĕ grŏn. Yuan pia lĕ kang anŭn. Kang kuk. Hiư̆m pă ih mĭn. Ih tui yua grŏn mơ̆ hă, ƀôdah ih plih grŏn mơkŏn. Gơ̆r mơkŏn. Anŭn tơlơi anŭn ană tơ ih thâo pơmĭn mă met wa ană tring ah. Kơ abih bang bruă ta ƀu hmâo ñu thâo đŭt ôh. Pơ ih tui ngă hma. Čuh gơ̆r ñu, ih plih gơ̆r mơkŏn. Pơ bruă wia mă thom kar kaĭ mơ̆, kơ pơdơi laih kơ bruă gơ̆. Samơ̆ tŭ lu ayŏng adơi ană tring ƀôn lan plơi pla ta tŭ hrua ră anai. Gơ̆ lĕ jing pô ba lŏn hlâo. Anŭn ră ih anăm mưč. Laih dơ̆ng anăm hil, anăm pơkah, anăm tŭ ai, ih pô ôh. Yua anŭn yơh, tơlơi anai. Kâo kiăng pơdah anai ruă rơwe anai hăng tơlơi sĭt nik. Brơi ayŏng adơi thâo săng klă. Yua anŭn. Anŭn anai abih bang ră anai ƀing ayŏng adơi plơi pla ta anăm hil nik. Pô kơ anai, pô anai, pô lĕ anai. Hlâo adơi ñu lĕ bruă anai dah kiăng mơi pơdjai, mơi ƀu lui kơ ñu ôh. Tui anŭn ñu lĕ. Mơi ƀu lui kơ ñu ôh. Rĭm ngă công an, ƀu hmâo công an hiam ôh. Ngă bruă kơnuk kơna kơ Yuan anai. Ngă ang pơđĭ pô. Hiăp mưč kơ ƀing tơpul đaŏ. Ñik ñak ƀing ƀun rin. Laih dơ̆ng tŭ juă ƀơ̆ng prăk ngăn kơ ană plơi pla. Yua anŭn ñu lĕ, mơi hil mă mơi ƀu kiăng tơ ñu ôh. Tŭ rĭm djă bruă kơnuk kơna Yuan, kơnuk kơna cộng sản lĕ mơi ƀu kiăng ôh. Tui anŭn, yua anŭn kâo kiăng pơtă brơi ih met wa ană tring ah, abih bang bruă. Tơlơi anai lĕ ƀu hmâo pha ra ôh, Yuan ñu pơčŭt ta ñu kiăng ta ngă dơ̆ng ta. Tơm rơnŭk tơm gưl dih, tơlơi djai, yua kơ lĕ luh tơ ñu. Anŭn kâo pơmĭn kâo hmâo tŭ kâo kiăng lĕ klă tơ anai. Brơi ih thâo klă. Tơlơi hơdip mơnuih ta. Mông ñu ƀu thâo klă, ƀu thâo krăn ôh. Ñu mông ñu thâo ƀuh ôh. Anŭn ñu hiăp ča, pơmĭn ngă sat tơ ih. Laih dơ̆ng ñu tui hăng prăk blan ñu. Yua ñu pơmĭn ƀu thâo ôh. Bruă pơanăp hiư̆m ñu. Lŏn ala tŭ ƀơi ñu prŏng kăn thâo. Ñu thâo ƀu ƀuh ñu ƀơ̆ng ñu mă ak ñu puă mă anăp mơsĕ anŭn lĕ tơpai ruă anŭn. Ƀing djă bruă kơnuk kơna cộng sản hơnai. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơtă tơ ih, ih khŏm pap brơi tơ ñu. Abih bang bruă anăm ngă sat tơ ñu ôh. Kăn čăm biêng yơh, anăm ngă tơ ñu ôh. Tơlơi anai kâo pơtă hăng tơlơi sĭt nik. Yua hơget lĕ? Kơpul kơmơi kiăng brơi tơ ih khŏm pap brơi kơ ñu. Khă dah ñu čăm biêng ih, khă dah ñu ñik ñak ih, khă dah ñu mă lŏn ala ih. Ih khŏm pap brơi kơ abih bang kơ ñu mơ̆ng ngă anŭn. Yua anŭn. Tơlơi anai kâo kiăng pơdah lĕ ruă ruê, brơi ayŏng adơi plơi pla thâo. Anŭn yơh mơ̆ tui ih hil. Ih glăk tơ čŏng čah ngă hmar anai. Ih glăk tơ pơkơdơ̆ng, ih glăk tơ čang rơmang kiăng hmâo tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng, ih hil nač ih pơdjai hĭ abih, lĕ ih pơrai hĭ, tơm ƀing djă prŏ kơnuk kơna Yuan. Công an anăp, công an mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, mơ̆ng xã, ană Jrai soh ngă công an Yuan ră anai anŭn. Ih pơrai hĭ abih. Anŭn kâo lĕ ih, met wa. Tơ yŏng. Samơ̆ tơ prŏ ih rơngai, ñu ƀuh tơ mơ̆n ai ñu. Ih pơdjai hĭ laih ñu kơ̆t ñu ƀuh, ñu ƀuh ta, ih prŏ ih ngă ta. Brơi ih thâo klă kơ tơlơi anai. Bruă tơdah ih djai hĭ ñu lĕ ƀu hmâo phara ôh, jing ih hăng ñu kar kaĭ jing sa mơ̆n. Ih hăng ñu lĕ jing abih bang bruă. Ñu ngă ih lĕ ñu puă ih, čăm biêng ih, ngă sat ih. Yua ñu ƀu thâo krăn kơ bruă kơđi čar, anŭn ñu ngă kơ ih. Anŭn ñu čăm biêng kơ ih. Tơdah ñu thâo klă kơ bruă kơđi čar mơsĕ kơ ih anŭn. Ñu ƀu ngă, ñu ƀu čăm biêng kơ ih ôh. Yuan. Sa dua dơ̆ng, ñu lĕ hăng tơlơi Yuan plư. Ƀơ̆ng tơ kơ prăk Yuan pơgô̆ kơ ñu. Laih dah sĭ lŏn ayŏng adih, sĭ lŏn adơi anai. Prai adơi amai adih, prai adơi amai anai. Yua mơ̆ng tơlơi Yuan sel mơtrŭn. Sui thun yŭn blan laih mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih amĭ ama. Khua mơtuan, ayŏng adơi, ơi yă. Ta djai lu laih djai. Truh ră anai hiư̆m pă lĕ, rơnŭk anai lĕ, rơnŭk thun 2020, thun 2021, ta kiăng tŭ pơdjai kơ găp tam hơget tŭ yua kơ ta. Yua anŭn, ta lĕ jing mơnuih djuai hrĕt. Ta tŭ ngă hlŭn kơ arăng. Rĭm čô ană Jrai pê, wơ̆t ƀing ngă công an hơnai, ñu tŭ ngă hlŭn tŭ mơ̆n. Anăm mĭn lĕ ôh ană plơi đuč đač lah ngă tŭ ngă hlŭn mơ̆n. Công an kơnuk kơna ñu tŭ ngă bruă Yuan hơnai, ñu tŭ ngă hlŭn tŭ mơ̆n. Ñu nao dŏ văn phòng arăng anŭn, amăng sang bơrô arăng anŭn. Ta ih lĕ ñu ngă hlŭn. Ñu glĕ pơ sang ñu tŭ ngă hlŭn arăng đôč. Yua kơ kâo lĕ arăng tŭ ngă hlŭn. Ñu ană biă ñu anai, ană čô ñu anai. Laih sai huă ñăm ƀơ̆ng guah tlam anai. Laih anŭk dŏ sơng đih ñu. Ăt tŭ ngă hlŭn sơsel. Ñu hmâo tơlơi mơak sa mơta lơ̆k kơ ôh. Yua anŭn. Anŭn anai ƀing ñu hmâo phara ôh, ñu mơsĕ hăng ta lĕ khiêl, pơgang, brơi ƀing tơpul Yuan. Tah angin hơjan tăm ƀing ñu tăm yơh arăng anai pơrai hlâo. Ƀing Yuan tăm ñu pơmĭn tui anŭn. Samơ̆ ră rơnŭk ta anai hmâo ta ôh ayŏng adơi ƀôn lan plơi pla. Ta ƀu hmâo ngă mơsĕ anŭn ôh. Tơpul kơmơi ayŏng adơi plơi pla. Wơ̆t anih ta jĕ. Wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Prăng anai adih. Jring jrai đe pơnar pŭ ôh, tuar kuar lŏn ala. Ta pap pơ abih bang ta ñu. Ta anăm ngă ta ñu ôh. Tah ƀuh ñu ngă ta anŭn čang čen, ta pơhrăm kơ ñu. Tah ih ƀu dưi pơhrăm kơ ñu, ih kơ lĕ brơi tơ mơi, mơi ih brơi ñu, hiăp trực tiếp mơi, mơi brơi ruă ruê kơ ñu, ñu tơpul thâo klă, tơdah ñu sŏng khĭn blŭ mơi. Yua anŭn. Yua anŭn tui tơ ih lĕ anŭn kiăng djai hĭ, ƀôdah kiăng ngă sat tơ gơ̆, ƀôdah anŭn kiăng anŭn čong hma gơ̆, ƀôdah kiăng anŭn lĕ mơnơ̆ng mơnuă gơ̆, tơlơi anŭn ñu ƀu găl ôh. Yua tơlơi anŭn lĕ kâo ngă, ngă dăng tơpul đôč. Tơ kơ mơi ruê lu wơ̆t laih. Prăng rê ta djai yua kơ Prăng mơ̆n. Mi trŭn ta djai yua kơ Mi. Yua hơget lĕ, yua bruă kơ mơsĕ hăng tui, hăng ta ih ruê, ruă ruê ƀơi kâo anai yơh. Anŭn hlâo ta thâo laih, tơlơi anŭn ayŏng adơi met wa khŏm dŭn ta tlut hlung kơ arăng laih. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă lĕ. Ta ngă amĭ ama ta kiăng hmâo ană biă anai yơh. Ngă hma pơdê. Ta kiăng hmâo boh troh. Kiăng hmâo boh. Pơ mơ̆ tơ ñu ta ngă hma. Ta ƀu kiăng boh troh. Ta kiăng hma đôč. Samơ̆ hmâo mơ̆ tŭ yua kơ ta. Yua anŭn. Ih nao wah akan kar kaĭ. Mơ̆ ih nao pơ ia ih kiăng hmâo akan yơh. Ngă bruă kơđi čar hmâo ƀuh hmâo phara met wa ană tring. Ta kiăng kơnung djuai mơnuih. Anŭn kâo hmâo tŭ sa čô kơ ih, ih kiăng ngă khua. Ih ngă khua ih pơdjai hĭ abih ayŏng adơi plơi pla ƀôn lan plơi pla ih. Pơ ih ngă khua kơ tŭ yua. Yua anŭn. Ih dŏ sang anŏ, dŏ đaŏ bơnai ih pơdjai hĭ abih ană ih. Pơ tơlơi ih ngă amĭ ama kơ tŭ yua. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng ruă ruê brơi met wa ayŏng adơi plơi pla anih ta jĕ brơi tơ ih thâo klă. Ƀing ih anăm hmư̆ hăng Yuan čŭt čut ôh. Mă mơ̆ng tơlơi Yuan čŭt čut anŭn mơ̆ Yuan lĕ, ƀuh Yuan lĕ, ƀuh yơh sơkai anai sat. Ih ƀuh ih nao pơ huyện, nao pơ tỉnh thôi. Ñu điều tra ta. Yuan hmâo taih ta đơi lu. Hiư̆m pă Yuan, Yuan čŭt nao Jrai ta, taih ta. Yuan čŭt nao Jrai ta, ñu mă cơ hội anai ñu čih. Yuan điều tra ñu lĕ, ŏng điều tra thâo biă ñu lĕ. Ñu ruai khai tơlơi soh ñu. Mơi điều tra ñu ƀu khai ôh. Tơ ŏng điều tra rơgơi, rơgơi ñu lĕ. Mơi đĭ ƀơi krăn ôh. Prăk blan lu mơ̆n. Ñu ép cơ hội ayŏng adơi ah, ană tring. Yua anŭn. Anŭn dah ñu nao ƀơi kơnưn quốc tế ñu lĕ ƀuh yơh. Mơi hmâo taih tơ ñu. Ñu dăng Jrai ñu taih tơ ñu. Dăng Đê ñu taih tơ ñu. Hmâo taih ôh tơ ñu. Ƀơi anŭn ñu mă cơ hội ƀuh yơh. Dah Jrai đăp djai, dah công an Jrai đăp djai, dăng ta mơ̆n. Hiư̆m ñu lĕ, mơi anăm ƀuh mơi ră mơi čơ kĭ mơi pơdjai, mơi pơdjai. Dăng tơ ñu pơdjai. Yua anŭn. Tơlơi rơnŭk điều tra kơ mơi kơ hlâo hlâo dih anŭn rơnŭk thun 2004 hlâo dih mơsĕ mơ̆n. Điều tra kơ taih. Yuan ñu hmâo taih ôh Yuan ñu. Rê Jrai dăng Jrai ta taih. Jrai plơi dih đa plơi, đa Krông Pa. Đa plơi, lu plơi pơkŏn. Đa mơ̆ng Čư̆ Sê. Đa mơ̆ng Dak Lak ñu điều tra, ñu taih. Dăng Yuan, mơ̆ng anŭn lu, mơ̆ng Yuan công an Dak Lak, công an tỉnh Gia Lai anai dih, ñu hmâo taih ta ƀing ñu. Kơnơ̆ng anai hiăp mơak yua lŏm tui samơ̆ Jrai ta taih. Samơ̆ ƀing gơ̆ sa ƀing Yuan anai yơh brơi Jrai ta taih dăng ta. Điều tra ta. Taih ta. Yua anŭn. Ƀu pô taih ta anŭn hiư̆m pă, ñu pơđĭ ƀơi krăn gơ̆. Tơlơi hŏk tăm mĭt anŭn. Lĕ ñu lĕ. Anŭn, ih anai thâo biă mơnuih hiam klă. Lĕ hiu ƀơi đảng ñu lĕ. Lĕ thâo hluh đảng ñu lĕ. Lĕ dŏng mă bruă djơ̆ hăng tơlơi kơnuk kơna kiăng mơ̆n. Anŭn ñu lĕ. Lĕ dŏng ñu lĕ. Ih sa čô mơnuih rơgơi mă bruă anŭn. Ih khai kơ̆t ƀing mơnuih ƀu khai ñu khai mơ̆n tơlơi soh ñu. Ñu hmâo tơlơi soh. Ñu khai tơbiă abih ih ngă anai. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp mơi pơđĭ ƀơi ih lu hloh dơ̆ng. Anŭn anai, Jrai ngă công an ta anŭn lĕ ƀing Đê Jrai Bahnar lĕ ngă công an lĕ ñu kơtưn ñu tơlơi hŏk yơh. Ñu lĕ kâo anai rơgơi ƀu mă kâo thâo điều tra arăng. Tơdah ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Tơlơi anŭn lĕ leh luh hăng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản. Kơnuk kơna đảng cộng sản ñu brơi dăng ta, pơčăm dăng ta, ngă dăng ta ră anai. Yua dah ta hmư̆ ôh tơlơi anŭn. Ta djai ayŏng adơi ta, ta lu. Samơ̆ tui kâo hmư̆ lăng dah ia pa dih. Kah anŭn, ƀôn bruă, ruă ruai hăng kâo. Lĕ kiăng hil nač ƀơi anăp añ tah, arăng ngă. Kiăng ngă, kiăng nao pơrai, kiăng nao hil anŭn. Samơ̆ kâo lĕ tơlơi anai abih bang ih khŏm tơi, anŭn abih bang bruă anăm ngă mơsĕ mơ̆n ôh. Pap rơ̆k tơ ñu đa. Yua dah ñu thâo sang ôh. Dah ih ngă kơ ñu pơ ană biă ñu, hlơi wai lăng. Ană biă ñu đa djơ̆ kơnung ta. Ayŏng adơi đa djơ̆ met wa, kơnung djuai mơ̆ng kơtăk ta dah, kơtăk ta sosel. Ta ngă ñu hmâo pha ria ta čŏng tơngan, tơkai ta pô, čŏng tơngan ta pô. Ta pap brơi kơ ñu, yua anŭn ñu thâo sang ôh. Pô hlơi ngă kơtang, ngă sat ih brơi Facebook ñu, ƀôdah số di động ñu brơi mơi blŭ hăng ñu đa. Yua anŭn pap brơi kơ ñu. Tơlơi anai lĕ ayŏng adơi plơi pla ta lĕ luh Yuan lu laih. Yua anŭn met wa. Anŭn tơlơi anai lu lu kâo kiăng dah ayŏng adơi. Abih bang, ƀing ih anăm hil nač, anăm ngă tơdruă ôh. Yua dah abih bang bruă hrơi hmâo. Abih bang mơi tơmă bruă tơpul ayŏng adơi plơi pla ta tŭ ngă bruă nanao ră anai. Yua anŭn. Anăm pơmĭn ôh lĕ hơdră wai mơthom ñu kơ pơdơi laih mơ̆ng bruă ngă. Tơhmô mơnuih ngă anăm tui hăng kơnuk kơna Yuan plư tơ ôh. Abih bang bruă. Ih ƀuh hmâo tŭ asar pơčeh mơdê. Kơnơ̆ng hă asar đôč ih dưm kơ hmâo tŭ kơ bruă. Lŏn ala biă. Ih dưm hă asar pơngao anŭn kơnơ̆ng ih thâo mă pơdê anai yơh, hă asar đôč yơh, lŏ mơ̆n. Samơ̆ pơdê anŭn dah ih plĕ hĭ ƀơi lŏn hiư̆m pă ih mĭn. Pơdê anai ñu yơh lar lu yơh. Ƀu hmâo pha ria ôh bruă anai. Wai mơthom ñu djai laih. Lu lu mơnuih pơkŏn či pơdơ̆ng đĭ dơ̆ng. Pô dih ayŏng khua, pô dih ayŏng khua, pô dih ayŏng khua, abih bang met wa khua mơduôn ayŏng khua sosel. Yua anŭn tơlơi mơak kơ ta. Đưm đă ră hlâo kơnơ̆ng ha čô wai mơthom mă quốc tế ñu hmư̆ hing ha čô wai mơthom đôč. Djă bruă. Thâo mă ha čô wai mơthom hă tui lĕ ñu pơgŏng pơkơnă tring plơi pla. Ñu yua chủ tịch Đêga anai biă. Ñu kơnơ̆ng ha čô đôč. Samơ̆ truh ñu pơdơi hĭ bruă ngă ñu djai laih, ñu pơdơi bruă ngă anai, hiư̆m pă. Hă anai rĭm tring, rĭm kwar. Khua, pô kiă kriê Dak Lak hmâo, kiă kriê Gia Lai hmâo, kiă kriê Kon Tum hmâo, kiă kriê ta lĕ gah Bơnông hmâo, lu abih bang bruă. Yuan hao ta tơlơi hŏk yơh. Yua dah kơt lĕ, yua dah abih bang bruă. Arăng tui duah, arăng tui dlăng hă anai, sĕ ta lĕ, đưm đă ră hlâo arăng pơčrang apui hơbĭt đôč. Pơ wai mơthom kơ pơdơi laih bruă ngă. Rĭm rit mông, mơi tơpul mơi pơdah đĭ, hăng tơlơi pơhing phrâo anai. Brơi rĭm čô, rĭm plơi, rĭm anih, brơi hơdơr glaĭ. Tơlơi hơdip kơ ta pô. Ning abih bang tơ ih. Hmâo mơnit mông. Ih lăng kâo tŭm nô mơ̆, ƀing ih subscribe, lĕ đăng ký kênh, lĕ brơi kơ mơi hmâo tơlơi pơhing. Rĭm rĭm mông, brơi đĭ ayŏng adơi plơi pla ta. Tơdah ƀing ih hmâo lu hloh dơ̆ng pơdah brơi mơi, brơi mơi bruă ruai, brơi anih truyền thông thế giới arăng thâo.